Sammy Wyn ar tafliad. Amy Deacon. Olivia Buckland gafodd y cyffyrddiad pwysig. Buckland. Be mae Buckland yn gallu gwneud? Mae wedi sgorio yn y 2 gêm dwythau i'r Seintiau ac mi ddangosodd i gormod o'r bêl yn fanna i Charlotte Haynes yn y gôl i Abertawe. Bydda hwnna wedi bod yn gyfle i raidd i'r Seintiau fynd ar y blaen yma. Felly, dyma ni. Nia Jones cyn chwaraewraig ryngwladol Cymru mewn pêl-droed a phêl-rwyd sy'n mynd i'r gôl i Abertawe yn dilyn yr anaf yna i Charlotte Haynes. Dim ond 2 chwaraewraig arall oedd ganddyn nhw ar ddyfain heddiw a dim un yn chwarae golwr. Chivers. A honna yn cael ei harbed gan Becca Elliott. Bron iddi gyrraedd cefn y rwyd. Dihangfa fanna i'r Seintiau Newydd. Katie Hosford ar ymyl y cwrt Cosby yn mynd i hun. Honna'n taro'r trawst. Cyfla i'r eilydd Katie Hosford y fanna. Ac mi nath hi'n dda o ymyl y cwrt Cosby. Allan o'n unlla bron iawn. Chloe Chivers yn uchal o'r cefn. Tiggy Webb, mae yna bwysa arni gan Amy Deacon. Be mae Deacon yn gallu gwneud? Y bêl gan Becca Elliott. Chwaraewch ymlaen, medda Hugh Jones, dim trosedd. Lexi Jones yn ceisio rheoli. Mae gan Grace Dunkley unwaith eto. Grace Dunkley heibio i'r crysa piws na. Mae'n canfod Lexi Jones i mewn i'r cwrt Cosby. Os na gyfle Lexi Jones, gwaith da gan Nia Jones yn y gôl i Abertawe. 5 munud ola y 90. Helen Evans dros y bêl. Helen Evans yn mynd i hun. Ac mae angen yr arbediad yna gan Nia Jones. Mi fod ar bêl na di gallu sleifio o dan y trawst. Pethau'n dechrau poethi yma, dwi'n meddwl. Mae gan Matilda Edge. Un o eilyddion y Seintiau. Lea Lewis at Lexi Jones. Maria Francis Jones. Croesiad yna. Yn cyrraedd Sophie Phillips sy'n chwarae hi mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna lawiad. Oes na gôl? Mae Lexi Jones yn y munudau ola yma yng Nghrwys Oswallt wedi rhoid y Seintiau Newydd ar y blaen. Lexi Jones am y 5th tro yn y gyngor y tymor yma yn canfod cefn y rwyd ac yn sicrhau'r triphwynt i'r tîm cartra.